Apotsi pining 2025 Vothatlangso Havar Amei ingdeng 33 labangso jutang kachinghon akardom kadokave Karbi Anglong solangdo arat aphanta kardom pajirlo, kardom. Lapen adunthu pherangke abitung atum aphan sitame nelitum Vothatlangso Havar Amei ahin pen nangtum aphan akero pajirlo. Nangtum aphan kachopha alamthe non kevangji ingdeng 33 Vothatlangso Havar Amei labangso arong aje mesen me-et pen kepachun pon pame thekji aphan ingsamjin pen nelitum labangso amei mate labangso arong aje kepachun chun pon pame thekji aphan Arnam angno, Arnam ahirjume nelitum chohanglo lapen rat ahirjume tame nelitum ahin hoi pen chohang ponlo. Lasi pini kechenglo nelitum labang ladak Vothatlangso Havar Amei ahin pen nelitum pining abangke labangso a-committee meiphu lo, Havar Amei ameiphu amata Sar Gojen Kro lo, lapen labangso pining asengkan la ingdeng 33 labangso arong aje pachun pame nang pu labangso a-committee along ameiphu amatsi pining ta Gojen Kro amatlo lapen adunthu neli abangke working president lo, neliphan si nangpek ponlo. Lapen lason thakthak si nelitum a-sub committee tin sitame nelitum labang bonai laplo. A-sub committee a-convenor sitame nangtum media athengno neli hoi pen paklang ponpo. Cultural a-convenor ke Sar Rajen Ronghang lo, lapen fooding a-convenor ke Angtong Hanse, lapen co-convenor ke Fidis Ronghang, lapen volunteers mate singmir abang, labang ke Sar Edison Kathar, lapen la jitu la market mate hithi convenor lake Rangchibon Ingti, lapen selfie point sitame nelitum along dak doji, selfie point a-convenor lake rong asar atum aphan si pilo, alangli Jiten Ingti, lapen ilitum ladak arong aje mate sek la kapalang meji aphan kepamat labangso arpu abangke Sar Nimrod Teron aphan si pek ponlo, lapen laso amei sek kecheng pen kejut an itum anchor lo, alangli Sar Milton Bey convenor lo, lapen Kabon Teronpi co-convenor, alangtum aphan si pek ponlo. Lapen pining abangke ako dothulang medical a-convenor Francis Hanse, lapen lason thakthak si wa supply do angton a-committee tame nelitum sob tame nelitum chepek pon replo, amena mena asai, amena mena akam pacheklem aphansi nelitum laso arpu abangke chebak replo, lasi ningthelo, pining asengkan labangso arong aje abangke mena mena adaito, mena mena akam ni mena asai lo pu chematha pen sitin department tame convenor a-committee atum cheklem pame lo pen pusi neli ningthelo. Lapen isi abangke ning karong ning menai alam abangke pining Vothatlangso ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso along specially lake ove kimi atum aphan, ove kimi atum aphan kangthur pon mate alangtum aphan akengkam pachejor nang laso ahongjai nelitum sik ponlo. Labangke itum isi dak beauty contest mate fashion show raje keme kachepate labangso havar side amei nelitum dak Vothatlangso Havar Amei ahin pen nelitum thik pon-etlo, thik dang-etlo. Lasi pining labangke labangso Rong Aje mate raje keme kachepate along abangke first masi kelong ma hala abangke nelitum scooty si dak pen piponpo, lasi nangtum media ahoi pen labangso alam aphuthak chetakponlo. Lasi labangso along abangke only nelitum Vothatlangso angkang atumsi chepatelong chotji lapen aterangtin pensi kevang atum ansi chepatelong chotji pu lapu kali. Lapen ilitum dak mena akhei an, ilitum methang akhei, Karbi akhei atum an abangke lake nihang nijang pen kevang Karbi atum an tame chepatelong longlo. Lapen arta abangke ningkan 17 pen, ningkan 17 pen te ladak dengponpo lapen alangtum ladak nelitum mo la social media along tame nelitum labangso aphuthak abang paklang-etlo, ladak theklongpo lapen Miss Vothatlangso pu a-Facebook page along tame nangtum humri dam te hadak theklongpo. Lasi hadak mobile number tame mathansi contact nangji ma, hadak contact number tame pi-etlo. Pen lalo isi abang ako rat ahongjai along, mane klarsap pen Karbi Anglong arat aphan ako isi pachini thu abangke, je la raje kachepate abang la fashion show along abangke hadak isi kepathikpon do committee pen, join fee hadak 2500. Lapen audition abangke labang laso chiklo matlo, la Chiti achiklo niphai 19 arni pen chengpo. Lapen hadak abangke only la winner abangsi longchotji pu lapu kali. Hadak first, second, third doji di. Second runners up lapen third. First. Oh, first, oh. Halatum aphan tame nelitum pen kesikpon do. Alanglitum labangso anong ke tame longponji. Lapen pader dipin pen nelitum labangso dak contact number tame mo nelitum ako nangtum media ahoi tame isi screen along number nangpipo. Halaso contact number along jongsi alangtum nanghumrilo putangte angton details long-etpo. Ini la nanglitum pulo open for all lo. Sitame la nanglitum a-seat abang capacity system do ma audition along abang? Capacity system avelo lake. Lake capacity Unlimited system lo. Lake, unlimited lake. Jok le bang lake mo sita. Office lake committee mane convener atum dolo. Alangtumsi ako mo dak mane la audition ahut pensi alangtum dak abangke ingchapponbompo. Alangtumsi langponpo. Lasi, mane dak ke bang koi aphan ansi limit chotpo alam avelo. Athe anong ita thitung apotsi. Kalang. Kadokave ta lake chepatelonglo. Mane ilitum akhei an abangke chepatelonglo. Lapen only best chot lapu kailo. East Karbi Anglong lo ke. Nahok ahavar pen le bang sitame ladak abangke adim aklong abangke nelitum thekponpo. Laso logot la nanglitum scooty pi logot kagos ming kedak lo kadokave pachok lang pu dak pensi. Nelitum scooty si pipo pati di, lasi la scooty pilok lapu chot kailo, isiman formalities do, halahai abangke nelitum alangtum aphan komat ma kelong hadi, hala aphansi nelitum kagos kadokave abangke nelitum paklempo, labang nelitum ahoi pensi RC insurance ka sok ta pi-et. Lapen halaso abangke details abangke klardak alam abangke mo la audition arni abangsi hala bang ko-ansi nang laso audition ahut nangchetongdun halasosi klardak war pen la a-convener atum do, halatum abangsi details thandunpo.